Сунтар луга ытык маны ыгынын атырар. Быйыл түһүлгеге тутуу арааны таллар. Сехили Сунтарда корреспондент Мария Кабельянова сюжеттер көрүн. Сунтар ытык маны паркатыгар тоюн түһүлгетигер тутуу үлете күстүү оргуяр. Онтон бир дестере Сунтар олоңко дойдутун ытык белиете кен туттуута саңа арбагы тутуу онна туруру болар. Сүрбалта соусата алгынан арылабыт арбағы сәрге эргер бетен, эмегар бетен, қарар бұдын оларды қаден сорық бұлырын ылылан көтірілілен бұйыл саңа оңығылар. Эрге арбағы сәргелер оңықтыра ден түлге атыран алгынан сыжайы тұруақтақ. Оның бұйылғы ғыққа ұрықуттан туақта ұратыта соғық саңа арбағы тұла түмсі өқпіт. Бұ ұлақын үліне Владимир Чақып халайатшылақ Сунтар берге әдеті ұйдар. Бұл мас бұт бордың денеттен қоғастақ территориядан кәрділден бұлылан кейді. Бастан келдерім маран үлі бітір ғағылық бітін, әмия бәйе бітті, өкөйер бітін, итеғал бітін, ұбастыр жан бұйтын, херін толырды бітті әне өт, алады үрің берін. Вильям Федоров этнограф сөбәеттәк ытык түлге бит солтыта күйрергер тойын түлге ытык тутулардақ болуға. Алғыс артыға, сақау хайбата, алғыс чыт урхата, онна балағаннар. Екі улаған әбиеге ксенофонтов ипы аукционы кайан тутуыны ұйтар. Бұл қабылығына бұл улаған мастардыр өме өлелі хиджалар өкіндік ғабын жөгер ұсындыры юғыла әмен Поп-Поп Андрей күндік республика білілер мастардыр бұл әргелер әбиектері оңыра хиджалар. Маны кітары соторыннан ар көйар мөңіне онына ұстыр түлгелері тутулан сағалын ұйқтыра. Мария Кабельянович, Слав Борисов, Сағат Елевенте, Сунтар.